No fue mi hámster, fue el pez de alguien más. No fue mi pez, fue el gato de alguien más. No fue mi gato. No fue mi gato, fue el gato de alguien más. No fue mi gato, fue el perico de alguien más. No fue el perico, fue el hámster de alguien más. No fue mi hámster, fue el perico de alguien más. No fue mi perico, fue la tortuga de alguien más. No fue mi tortuga, fue el perico de alguien más. No fue mi perico, fue el gato de alguien más. No fue mi gato, fue el pez de alguien más. No fue mi pez, fue el perico de alguien más. ¿Llamen pericos? No. ¡Ah! Me quedo la popó. No fue mi pez, fue el gato de alguien más. No fue mi gato, fue el pez de alguien más. No fue mi pez, fue el perico de alguien más. No fue mi perico. No fue mi perico, fue el gato de alguien más. No fue mi gato, fue el pez de la tortuga de alguien más. No fue mi tortuga, fue el hámster de alguien más. No fue mi hámster, fue el conejo de alguien más. No fue mi conejo, fue el gato de alguien más. No fue mi gato, fue la tortuga de alguien más. No fue mi tortuga. Fue el perico de alguien más. No fue mi perico, fue la tortuga de alguien más. No fue mi tortuga, fue el conejo de alguien más. No fue mi conejo, fue el conejo de alguien más. No fue mi conejo, fue... ya gané. Pero falta que alguien... Ah, el pez de alguien más. No fue mi pez, fue el pez de alguien más. No fue mi pez, fue el perico de alguien más. No fue mi perico. No fue mi perico, fue conejo de alguien más. Ya no hay. No fue mi hámster, fue la tortuga de alguien más. No fue mi tortuga, fue el pez de alguien más. No fue mi pez, fue el conejo de alguien más. No fue mi conejo, fue el gato de alguien más. No fue mi gato. Fue el perico de alguien más. No fue mi perico, fue el hámster de alguien más. No fue mi hámster, fue el perico de alguien más. No fue mi perico, fue el gato de alguien más. No fue mi gato, fue la tortuga de alguien más. No fue mi tortuga, fue el hámster de alguien más. No fue mi hámster, fue el gato de alguien más. No fue mi gato, fue el pez de alguien más. No fue mi pez, fue el gato de alguien más. ¡No! ¡No fue mi gato! ¡Fue la tortuga de alguien más! No fue mi tortuga, fue la tortuga de alguien más. Bueno, fue mi tortuga, fue el pez de alguien más. No fue mi pez, fue el conejo de alguien más. No fue mi conejo, fue el conejo de alguien más. ¡No fue mi conejo! ¡Fue el hámster de alguien más! ¡No hay hámsters! ¿Nunca? Nunca te vayas con el animal que tienes. Que tal vez tú eres la única que lo queda. ¿Qué tal, juego amigos? ¿Qué tal? Estamos jugando. ¿Quién lo hizo? Who did it? Que está padrísimo este juego de cartas con animalitos, que es como un manotazo, pero a la inversa. Y es que tú tienes a todas tus mascotas. Tenemos una tortuga, el conejo, el gatito, el pez, el perico. Y la idea es resolver o casi echar la culpa de quién fue el que se hizo. ¡Popish! Entonces se van descartando, como ya vieron, las cartas, diciendo no fue mi perico, fue la tortuga de alguien más, echándole la culpa a otra persona para ver quién se hace dueño del desastre de su animalito y le echa la culpa a otro. Exactamente, y como pueden ver, todos tenemos la misma cantidad de cartas con los mismos animales y entonces tenemos que irlos descartando y deduciendo quién lo hizo, pero también tienes que ir pensando... ¿Quiénes ya descartaron qué animales? ¿Qué animales ya están en la mesa, no? Es un juego para echar a andar la ardilla. Exactamente. Seguro. Hay dos formas de ganar o, bueno, de perder en realidad. Pierde el que dice un animal que ya no está arriba, que ya todos se soltaron, o el que al final se queda con la última carta, es decir, con el culpable de la popish. Es correcto. Ahí es correcto. Se descubre quién fue el que se hizo. Sí, este juego lo pueden encontrar aquí en la casa de la educadora. Está padrísimo para las reuniones con amigos y en familia. Es increíble. Es un juego, como bien lo dice Ricardo, para echar a andar la ardilla. Y está muy padre. A mí me gusta. Demasiado. Sí. Y bueno, juego amigos, pues nosotros somos Pina. Yo soy Checo. Yo soy Marisol. Yo soy Ricardo. Y estamos en Juegos, Juguetes y Coleccionables.